Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayê. Ma bi yewna yo bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyî cîyoreyox Bahrî Demir o. Bahrî Demir kirdkî ser o xebitîyeno. Ê bi nameyê Dimilkî yew keyepel awan kerdo û no keyepel de xebatanê xo yê kirdkî ser o neşir keno. Bahrî şîîran jî açarneno kirdkî û waneno. Ma no bername de xebatanê ey ser o galgal bikerê. Ti xêr amey, kek Bahrî, sarî çiman ser amey. Xêr mîyan de bi, merheba şima rê. Belê, temaşekerdoyê ercayê, ez sey her wext wazena bi kirdkî Bahrî Demir bidî naskerden. Bahrî Çermik de ameyo dinya. O cuwa pê Sêrek de cuyê xo ramita. Sêrek de mektebo verîn, mektebo wertîn û lîse wendo. Û Diyarbekir de zanîngeh de beşê matematîk wendo. Cuwa pê zî 27 serrî ge Îstanbul de, ge teber de, ge Tirkîya de bajaranê cîya cîya de holdînga Enka de îdarekerdoxê kerda, îdareker, sey îdareker xebitîyawo, nika teqawut o, Bodrum de muneno. Bahrî Demir, seke mi va, zazakî ser xebat keno. Hem gramer ser o, hem karê arêkerdiş keno û bi namê Dimilkî yew keyepel bi xo awan kerdo, no keyepel îdare keno. Belê, kek Behrî, ma heta nika Çêrmîg ra, Çêrmîg ra, o zî Çermug ra kes nêkerd mêman. No rid ra ez wazena ti bi kilmkî Çêrmug ser o binê agahî bidî ma. Çermug, ti demografîyê Çermug sinîn a, ti kam do de amê dinya, ti çiqas Çermug de mend û seke mi va demografîyê Çermug senîn a? Verê heme çî xebatkaranê Çarpel TV rê, her kesî rê selam kena. Berxudar be, weş be, şima ez meyman kerde. Belê. Berxudarî be, şima rê weşî wazena, qandê şima ez kerda meyman. Ez raştey ser dewa Çermûge, yanî dew Çermûg de ameya dinya. Feqet ez 8 serre bîya tepîya, 8 serrana tepîya ma dew ra bar kerd şî Soyrege. Ez ey tepîya Soyreg de bîya gird. Feqet ez, mi eleqeyê xo nêbirna. Dewa ma winî cayê de ke sînor de Soyrege, Çermûg û Gergerî de. Yanî kiştê de ci Gerger o, kiştê de ci Soyreg a, kiştê de ci xo ra bi xo Çermûg hesibêna. Ay ra ez ziwanê nê hîrê welatan, yanî ê Soyreg, Çermûg, ê Gergerî, ê Aldûşî yanî, mi rê emin nîyo, xerîb nîyo. Yanî ez hîrê hemin zî hakîm a. Heta zek şima zanê ziwanê mîyan de sûkan, yanî ê Soyrege yan jûna sûke, tayn virêno. Ez mîyan de Soyreg zî mendan diye, ziwanê mîyan de Soyreg zî hakîm a, ê dewan zî hakîm a, ê dewan de Çermûg, ê Gergerî. Yanî no mi rê awantajên o, kişta ziwanî ra. Demografî Çermûg, Yanî dewê Çermûge 199 dew Zaza yê. Dimilî yê yanî. Tayn çend dewê Kurmancî estê. Di dewî, di hîrê dewî zî wina ma vajê Turkmenî, înan rê wext vanê Qaxoyî, yanî verî wextê Osmanlîyan ardê uca, ca da uca. Ê estê ama yanî 190 dewê Çermûge pêro Dimilî yê, yanî Kirdkî, Dimilî yê. Namey ziwanê ma zî çar tene, ma nêzanî kamcînî. Belê. Belê, ez zana, şima het ti vanê Dimilî tabî. Ma vanê Dimilî, he. Belê. Ma vanê Dimilî. Ma het hetê Çewlîg, Palî, Depo zî vanê Kirdkî, lê ma het de Kurmancî mintiqa ma ra vanê Dimilî. Yanî Dimilkî nêvanê, Dimilî vanê tabî. Ma zî Dimilî vanê. Esas mi no Dimilkî înternet verê mi jewî giroto o name, mi nêşa, mi do zî dimilî.net bikerdê. Verê mi jewî o name girot bi, mi nêşa bigîrê, mi kerd Dimilkî. Yanî ma zî vanê Dimilî raştey ser. Belê, yanî mi Karakaya de xebat kerd. Ez sey muhendîs barajê Karakaya de xebitîyaya. O rid ra ez o mintiqa binê zana. Tabî Çungî zafanê Dimilî. Çungî de çend dewî Tirkanê, Tirkmenî, yanî çî estî zerrê Tirk, zerrê Çungîş de zî Tirk estî. Gelo ti zanî nê Tirk çi wext amê uca? Ez tarîxî hend rind nêzana, yanî mi bol pey nêkewta. Yanî ama wextê Osmanîyan ez ey zana da, çend rew, çend birey ez hend nêzana. Çermûg, yanî merkezê Çermûg zî Tirkmenî estî bî. Nika dima bî kemî, verî daha vêşî bî. Çunguş zî ez şîya ê dewan, nê serrandê dimayînan de şîya tay Çunguş û dewan de ci di geyraya. Yanî qandê wina ez nas bikera diye. Uca de mîyanê Çunguşî zî Tirkî qisey kenê, yanî Tirkmenî bol ê, tay dewê Çunguşî Tirkmenî zî estê. Ama Belê, yanî gorê zanayê mi, mi wina texmîn kerdêne ke Çermûg de Kurmanc hêna zaf ê. Pekî ziwanê mîyanî bajarî Çermûg kam ziwan o? Verê, yanî ma vajê 1960yan de, 70yan de Tirkî hakîm bî. No dima dima dewan ra herhalde însanî bar kerd, şî Çermûg, tayn Dimilî dima bîya hakîm. Yanî hakîm ziwan Dimilî ya. Çermûg dewê ci, yanî mi rê Kurmanc, dewê Kurmancî bol tayn ê. Yanî ez reqemê ci nêzana çend tene, ama yanî 5-10 vêşêrî nîyê texmîndê mi ra yanî. Belê, xwura mi to ra pers bikerdayne, to akerd, to va, ez, yanî fekî Çermûg, Sorek, yanî Alguş, Gerger, o tabî Çunguş hema hema eynî fek o, zana. Çunguş eynî yo, Çunguş û Çermûg hema eynî yo. Yanî 199 eynî yo. Yanî nê binatê fekanî nê qezayan de, yanî ferqo pîl esto, merdim eşkeno vaco heman fek o? Nê cayêk ma amor dî ferq, yanî wina bol bol tayn o, yanî zaf zaf tayn o ferq. Ferq kemî yo. Yanî ez Çunguş de zî geyraya, Çermûg xwura dewanê ci bolin de geyra zana. Ê Soyrek, dewanê Soyrek pêrin zî zana. Çunke ez o dewa ma wina orte de nê hemin de. Yanî heme ca o dorme, o çorşme mi pêro, yanî ez geyra, merdimê ma estê, nasê ma estê, ma şinê yenê, yanî o açî ra ez zana. Dewê Soyrek, Çermûg, ziwan de ji mîyan de bol bol tayn ferq esto yanî. Hem kes şeno vajo çinî yo yanî. Belê, spas kena. No baş bi. Temaşekerdoxê erciyayî, mi şima ra vatibi, Bahrî Demir şîîran çarneno kirdkî û waneno û ê bi xo jî yew şîîr nuşta. Tu tenê yew şîîr nuşta. Jew tenya jew. Wa nika ew şîîra kek Bahrî goşdarî bikerê. Roboskî, kek Bahrî Roboskî ser o yew şîîr nuşta, ma nika a şîîr goşdarî bikerê û ma dom kenî. Roboskî. Ê ki over û nover de xeta bî, xal û xalzay, ded û dezay bî. Nemdirkeran pêra abirnay bî. Mîyabeyn de percînî ronay bî. Percînana neqebî verday bî. Neqeban sera perraşokê bêînsanî, Anqere de îsanê bêîmanî vindarnaybî. Bêîsana ra asaybî, taynî xortê 14-serrey, tayn zî hewna newe zewjîyaybî. Têtewr 34 bî. Zerrê 34 mayan û delalê veyvandê destheneyînan bî. Bêîmanan piloxnê maka bêînsanan kerdî hewn ra ze çila, destî, lingî, serey vewr ser o bî vila. Hinî ê, ê hinî 34 barê qatiran bî, 34 pî, 34 may, kam bizano çend û çend way û biray destî pistin di verdeyay. Fekê anqereyijan resa bînegoş, dinya pêroyî kerd peygoş, temaşe kerd, ze kor, lal, kerr û bêgoş. Zaf spas kena ez, yanî zaf tesîr bîya, zaf tesîr kerd mi ser o. Madem ti wina şîîranî baş nusenî, dom bikere ez vana yanî. Ez to ra çîyê bipersa, ez zî bipersa, misade esto. To wexto nê şîîrî mîyan de çîyo ke, yanî kelîma fehm nêbo, yan esto mesela, wina ey Yanî mi çîyo mi fehm nêkerd, çin bi, semedê ku belkî ez hema hema yanî fekê heme mintiqayan zîyed kêm zana, yanî mumkun o ku no rid ra bo. Mi heme çî fehm kerd, heme şîîr fehm kerde. Xwu merdim, yanî her kes ku binêkî zewzan de alaqadar o, o ke alaqadar nîyo zî, gereka hewl bido ke fekê mintiqayanê bînan zî yanî bimuso. Elbet, elbet, elbet. Kar nîyo yanî, zaf ferqî kêm estî binatê mintiqayan de. Uca de jew çekuya nemdirker esto, nemdirker. Nemdir înkar, maneyê ci înkar o. Yanî nemdirker, înkarcı, zek ma vajê. O yanî o mane belkî mi va dîqet, balê to ant yan nîyant, mi eyra pers kerd. Tamam. Baş o. Belê, yanî ti sey mi, ma vajî matematîkkerî, yanî tu matematîk wendo. Ez muhendîs a, mi 20, 30, nizdê 30 serr o ez yanî ziwan ser o xebitîyena. Tu zî matematîkkerî û tu ziwan ser o xebitîyenî. No, yanî sinî bi, bi çi motîvasyon, bi çi sebeban, bi çi çî tu yanî karî ziwan, dest bi karî ziwan kerdo, sinî kerdo, çi wext kerdo? Ez ey vaja, yanî motîvasyon ecayîb çîyêno. Ez yanî qeçkînî wexto mi dest pey mekteb wendişê kerd, dew de mi tirkî nêzanayî. Yanî ez tirkî 7 serre tepîya mi dest pey ke musa mekteb de yanî. Ez wexto ti şinê mekteb, serra sifteyin to rê emin musnenê da, bir, iki, üç, yek, jew, di, hîrê senî nuşenê. Ez, yanî roja ke mi rê misan bir, jew, didi, hîrê reqema ez misaya. Ez ameya ke mi va no reqem tirkî ya wina nuşenê. Pekî dimilî ya do senî binuşê? Yanî mi kerdê ma emina reqema zî dimilî kerê. Hewna 6-7 serre bîya yanî. Feqet mi wexto emin kerd no, yanî kiştê ra henekî, yanî ma vajê henekî kena, dima ez qe ziwandê xwu ra nêabirîyan. Çimkî ma keydê xwu de hewna zî dimilî qisey kenê. Yanî nika zî ma dimilî qisey kenê. Belê, no baş o. Yanî mesela ma mi hewna, maya mi, way mi hewna tirkî nêzanê. Yanî ma mi jew kelîme tirkî nêzana. Yanî ma key ma dimilî ya, yanî ma tirkî qisey nêkenê yanî. Ama tebera mecbur yanî, ey tibra herkes zano, mecbur ma tebera qisey kenê. Ez wexto ke yanî mi kar û bar kerdê, alaqeyê ci ziwan ya çi ya çinê bi. Ez yanî ti vajê ma girweyayê. Feqet eminê mi, yanî mi alaqeyê xwu ziwandê xwu ra nêbirnayê. Mi jewjewçî xwu rê wexto hewna înternet nêvijîyabi. Yanî serrandê newayînan ra tepîya înternet vijîya. Belkî 95 ra tepîya bi vila. Mi verê coy xwu rê tayn çî nuştê, eştê kenare mesela, winî uca de mendê. Desta, deftera yanî. Dima emin bi, yanî esas mi o nuştê winî kenare de ronayê. Feqet sîstematîk xebatê da mi çinê bî yanî. Mi winî xwu rê va televîzyon ziwan de xwu ya zî tay çîyê binuşa, mi winî ze min hobî, hobî yanî. Dima emin bi, ez winîya ziwanê ma oyo roj roj emin beno. Beno vînî. Beno vinî. O beno vinî, beno kemî însanê ke verî, mesela ez ney zî vaja, no are dewda ma de wexto ez qeçek bîya. Yanî ez qij bîya. Wexto ke ez dew de bîya, dewda ma de kesî tirkî nêzanayî. Kesî nêzanayî. Camêrdan tay wina çend kelîmeyê eskereyê de musayîbî hend bîya. Cinîyan kesî tirkî nêzanayî. Dima ez rojê meymaney badê 30 ser, 30 ser tepîya, ez bad şîya meymaney, şîya dew, ez mi qeçkana dimlî qisey kerd, ewnîya mi rê tirkî cewab danê. A wexto da emnê mi qebin bi. Ez, yanî mi va no îş, yanî bol qehrê mi ame. Yanî ez a dewa kesî tey tirkî nêzanayî. Senî qeça mi rê tirkîya cewab da, va ne diyorsun, kimi soruyorsun, ez bol, bol qehrîya. Yanî ez ameya ziwanî ser mi va da vindera. Jew çî da mi rê bi wesîle, ez ey zî vaja, ez eminê ê merdimî tim ana ziwan. No kurdologo namdar esto Amerîkalî, Amerîkayij. Michael Levinson Chait. Belê. Ha, Chait ya, belê. E. Ez eya mi o nas ke, ma eya, yanî bî embazî, ma çend serrî pîya ravêrnay, ame Îstanbul, kê mi de bîye meyman, yanî ez şî Ewropa, ma pîya gêrayî. O kurdî ser o bol, o xebatê ci belkî şima zanê estê, yanî xebatê ci ercayey estê. Ez ey ra zî tay tesîr de ey de zî mi rê no îş tay mi va ez, yanî bu no merdim mesela Amerîka ra amo ziwanê ma ser xebat keno, ma gerek ma bi xwu zî çîyê bikerê. O zî mi rê bi ze wesîle, yanî tay ez motîve kerda yanî. Dima înternet wina bi emin vila, yanî her kes înternet girweyna tepîya, mi va vind xwu rê sîte, yanî wina mal pişme vana keyepel. Belê. Keyepel akere. Tay çî, çunkî kitab rê emin lazim o. Yanî ti gere ey dest pey kere biqedîne, winî emin o. Ama emin de înternet de ti parçe parçe şenê xebatanê xwu uca de emin kerê û neşir kerê. Ay ra mi înternet û fina zî, no çax de kes hend kitab nêwaneno. Ama o telefon her kesî dest o. Her kes şeno înternet ra boyno çîyê ra, ama kitab kes nêşeno xwu dest biçarno yan boyno pira. Ay ra ki sankî mi va înternet do daha emin bo, yanî nehfê ci do daha vêşî bo, faydeyê ci nehfê ci do daha. Çi wext ra no keyepel esto? No 2012, yanî 2011 ra o ki esto. Belê. Yanî bi 12 serrî, 11 serro ki no esto. Ez roj roj zî emin kena. Yanî ma vajê çîyê îlawe kena. Yanî winî Ma no keyepel ser o xususî sohbet kenî. Nika to o behsê Amerîkayij kerd, yanî namê eyo derg, ez ezbere nizana, ama ma sey Çet nas kenî. O grubê kurmancî de xebat keno. Yanî sego ti zanî, Enstîtuyê Paris de yo gruba kurmancî esta. 1984-85 ra nat kurmancî ser o xebat kena. Yanî Vate sey gruba Vate ya, her ser yew ray falan di ray yenî pîyeser, xebat kenî ziwan ser. O zî mîyanê na grup do, bi na gruba xebat keno. Yanî hende kurmancî zano yanî, kurmancî ey zana, ez ey weş, yanî o embazê min, ez ey weş nas kena, o Paris de serrê di serrî girweya, unîversîte emin de. O unîversîte Paris, unîversîte nameyê ci mi vîrî nîno newe. O zanîngehê Sorbonne ez texmîn kena. He, beşa Sorbonne ya, he, he. Beşa kurdolojî esta. He. Uca de mumkun o çî kar kerd. Heta min û eya verê ney di serrî ma pîya şî uca de, fina o, înan o ke meyman, ez zî ma pîya şî, ez zî şîya. O uca de girweya, yanî da serrê di serrî zî profesyonel, ze profesyonel uca de girweya bi. Belê. Ma nika yewna yew şîîr goşdarî bikerê. Şîîrê Ahmet Arif Adiloş Bebe to açarnaya kirdkî, ancî dimilî ma vacê. Ma aye gudarî bikerê, vacê ma yenî keyepel ser o. Tamam. Bedendê Amedî ra çend notî ew lorîya tutekdê name Adîloşî. Destê mi nêreseno vey û henarandê xwu, zerrêk xwu nêdarêna vera ci nef bena, mil fêna xwu ver û ravêrena. Winî halêno ki verg nêzaneno, teyr pede nêvejeno, qe pers mekerê, ziwan nêgeyreno. Lal. Ferman vijyaw wa qe zî kana ray ra bo, rezê birakî malaxme lingan ver şîyo, sergûn tûlik ra rej beno. Esto çinyo lapê gano, wa qeda û belandê to ver geyro, to rê bimiran lo. Ezan destveng, linga mi bi dama menda, jew ero bizana, lak mi çi afat sînaw. Jew zî bêzar û bêziwan o, bedenê Diyarbekirî bizano. Vila akenê, hewt mexelên sip û sûrî zenê ze gûnî, ew hetê ra zî vewr varena, koyo sîya vaydeyeno, deşt û zozanî vaydeyenê. Bew zimbêlanê mi çemçîlikî girêdayî, ew serd o zî. Çilî zî leyr eşt emser, hendok şi dergizîya. Ez to zey wesarî xeyal kena, ez to zey Diyarbekirî. Tamê xwu çû çiçî ser ra nîyo ki hirg hew ti mi vîrî di bê. Awa hemrewatî cemidî, çar engiştî cemedo Dîcley ser o. Ma bîr ra degênê firaq û folan, teşt û lênan, çayeri vewr ra virazenimi. Dayîki suzîya xwu a teber nêdana, zey sirrî nimnena. Vana va dekewto, wesarî ravêreno. Wakya mi diganîya emser giran a, keyneka xaseka xwu ra ti zana. No pîzey siftî yo, hetê ra şermayena xwu kê ra nimnena, hetê ra zî tersena, vana bewnîya ki pa mirena. Ma do qotna bizeydî mi no zimistan, tûteko de kotî de xwu de to bistarna. Xeyr bîro, xeyr weşî bîro, warizaya Ehmed Arîfî. Ti mar deyay, hîrê rojî ma ti veyşan verday, hîrê rojî nêlewnay, çend rojî çimê to girêday. Tûteko Adîloş, nêlewnay ki ti nêweş nêkewê. Verînan ra wina amo çirê ki, de newe vaz di hingilî ser hinî, vaz di ser û ra gird bi. Nê mar û şanemarê bindê şakîlanê, nînan çim verdaw nan û ariştê ma o, nînan rind bisinasni, rind bisinasni û pira biresi. No namûs o, kunyada ma ya neqirîyawo, no zî sebr o, jehr û axu ra agozîyawo, xwu nînan ro diskni, nînan ro diskî û pira biresi. Spas. No derheq de zî wazena çi pers bikerî. Yanî, ti çi wext ra nê, yanî şîîran tercume kenî? Tenê şîîranê Ehmed Arîf ti tercume kenî, an zî şîîrê bîn zî estî? Yanî verî mi rê nê bol weşî, yanî zaf weşî bî nê şîîrî. Verî mi nêkerdî. Bê nîna zî mi tay şîîrê Ehmed Arîfî kerdî, kilmî mi neşir nêkerdî. Yanî tenya nuşte emin o ama wina vîdeo klîbe çin ya. Mi no 2013 de, yanî verê ney new serrî yo. Uca de xwu ra tarîx esto de, wexto mi açarna. Verê ey zî mi 2011 de zî Anadolu, yanî şîîrê Ehmed Arîfî Anadolu, o zî mi açarnabi. Belê. Dima, o 33 Guley zî mi açarna. Belê. Fina eminê a roj kana, yanî verê ney hîrê çar mengî jew embazî Tirkîya kitabê şîîran nuşto. Yanî 36 şîîrê ci bî. Ey mi ra rica kerd, va ti mi rê îna şîîranê mi pêrin açarnê dimilî. Yanî, Ez ronişta hîrê çar mengî mi şîîrê ey pêro ci rê açarnay. Dimilî ci rê ruştî. Şima vanê rusnay yan erşawitî? Ma vanê şawit, tay vanê erşawit, ma vanê, tay vanê ruşna. O texmîn ra o do wina na mengî yina emin kero, yanî çap kero. Neşir keno. Neşir kero. Yanî mi newe da qedînay. O yanî da vêşî, yanî, ama zek ez to dî ma vajê karê mi, ez amatörkî kar kena. Yanî rojê roşana tan girwena, hîrê çar rojî tew karê nêkena. Yanî winî her daîm, her daîm çîyê nêkena yanî. Çunkî hobî yo, ê mi hobî yo yanî. Ze ma vajê, min karê do profesyonel nîyo yanî. Yanî karo, her kar merdim profesyonel bikero baş o, lakin ez her tim vana, esas ganî ruhê amatörî nemiro. Yanî ruhê amatörî hêna merdim motive keno. Yanî yê çîyo merdim hes bikero, sey hobî bikero, merdim hêna baş keno, merdim yanî hêna motive keno. Ez ney vaja, yanî ez vana amatorî, wexto ke ez ama çîyê bikera, ez ey ma vajî cidîyeta kena, yanî, hanî amator a, wa senî beno wa winî bo, ez winî nêkena. Ez hêdî girweyena, wa çîyê bikera, ez gerek ey bol, yanî emin bo, yanî bêqisûr, ze ma vajî bêqisûr bo, bêeger bo yanî. Zaten o wexton wa, yanî ruhê amatorî, qest o ku merdim, yanî tîcaret nêfikiro, pere nêfikiro, o karê xwu semedê kara, yanî hobîya o cidî bigero, cidî bikero. Yanî qestê mi o yo. Profesyonelî de binê tîcaret keno mîyan. Tabî tîcaret. Ema îşê ma tîcaret çinî yo. Mi tîcaret qedîna da. Ez îşê mi tîcaret. Belê. Mi îta de, yanî bal mi ant, dîqat mi ant, Erkan Oğur muzîk viraşto. Erkan Oğur zaf hol yo muzîsyen o. Ti sinî Erkan Oğur amê pîya het o ti. Erkan Oğur qisûr nêwnîyo, o mi înternet ra tirit. Yanî, yanî ez Erkan Oğur zaf qayîl bena. Yo muzîsyeno baş o. O Gaspar, belê, Gaspar, yanî Erkan Oğur ya muzîkê înan o, mo, yanî wa qisûr nêwnê, mo înan ra înternet ra tirit yanî. Ama o, eminê, 33 Guley embazê mi rê saz, tembure cena. Ama o bîn, taybet yanî, muzîk viraşt. Pekî, kanalê to YouTube esto, ti înan sinî kenî vila? YouTube de eminê mi esto, yanî hesabê mi esto. Hesabê to YouTube esto, belê. Ha, hesabê min ê YouTube esto. Ez bar kena uca. Belê, ma îta de yew reklam viraz, hesabê min ê YouTube zî esto. Yanî sey Seyîdxan Kuruc, hesabê min ê YouTube zî esto, wa temaşekerdox bizanibî. Belê, ma nika bême keyepel ser o. Ez wazena ti xususî derheqê no keyepel de binê agahdarî, yanî bidî ma, tede çi esto, çi çin o, heta ma bîyame ekran, ekran ser o, yanî binê agahdarî bidê temaşekerdoxan. Kes ko biwazî dekurî, tira îstîfade bikirî, sinî beno yanî. Yanî no pelo ke aseno, no ferheng o. Belê. Yanî ferheng o, tu uca merdim şeno kelîme search, tu îngilîzî vanê search, yanî şeno bigeyro jew kelîme, tirkî ve yan zî dimilî. Lîste, ze lîste şeno bonyo pira, herf herf şeno weçîno bonyo pira, yanî ferheng o, 7500 kelîme tede esto. 7500. No ferheng, no ferheng to amade kerdo, to ferhenganê amadekerdan ra îstîfade kerdo? Nê, nê, ez to rê vaja sede 90 mi zanayîşê xo nuşto, yanî mi amade kerdo. Belkî sede 10 ez winîya ferhengan de bîna ra yan qisaya dima misaya se ma îlawe kerda. Yanî normal, no cana ra wina kopya nîyo yanî. Mi jew bi jew destê xo ya nuşto yanî. Belê. Yanî tîya no malper de çiçî esto se pêro mi dest ra vijîyayo. Yanî destirmay mi, destîyarê mi çinî yo. Yanî jewna embazê mi yan keso ke ma pîya kar bikerê çinî yo. Her belê, çî ez binê ewnîyaya, çira yanî, keyepel ra, keso bîn mi nêdî yanî, o, ona eyseno ku ti tena yê yanî. Hem açidê teknîkî ra hem açidê zewbî, yanî o çîyo mîyan de heme çî mi dest ra vijêno. Yanî eminê mi çinî yo. Ne embazê mi esto, ne destirmayê mi esto, ne destîyarê mi esto yanî. Belê. Her herfa ci mi xwu dest de nuşta yanî. Ha, belê. Ya, kilmkî ma vîyerî yanî çi esto tede? Ha, tiya de no ferheng bi, tiya min esto, belê, mesela gramer esto. Tay çend emin yo, yanî ma vajî, bu no gramerî mîyan de îşte zêdamor senî beno, quralê zêdamor kerdişî. Evet. Tay wina eminî estê. Yanî nînan ma wina detaya nêvajê, yanî jû meraq bikero, gerek bonyo pira çiçî esto, çiçî çinî yo. Evet. No qisimê gramerî yo, yanî no gramer çend sayfe, 13 sayfey ra amo meydan. Belê. Ey dima eminî estê, ne fiîlan ser mi tay standart eminê viraşto. Tiya ti, mesela no nêzan waneno ekran de, nêwaneno, nêzana. Belê, belê, belê. Belê, belê, yeno wendin. Bu mesela asayen, asnayen, asneyayen. Nê hîrê halê fiîlan, mesela standardê de ci esto. No veto meydan. Yanî asayen görünmek, ma Tirkî vajî. Asnayen göründürmek, asneyayen göründürülmek beno. No wina standardê ney, her fiîl, qandê her fiîlî no esto. No zî hîrê sayfey ra amo meydan mesela. No kişte gramerî no esto. Eya tepîya îdyomê zazakî, nezdî 1000 tene îdyom esto. Yanî îdyom ma vajî standart cumle nîyo, ze qalib, ma vajî qalib. Belê, belê. Cumle. Pekî, Tego, tu va çend hezar îdyom estê? Nezdî 1000 esto. Bu tiya de çend pelî, şeş pelî estê, her pel de 200 tene esto. Yanî herhalde 1000 tene falan beno yanî. Nê îdyomî, yanî ma vajî, senî vajan, Tirkî vanê qalib, yanî qalib cumle, yanî emin nîyo, standart cumle nîyo yanî. Eminî estê, qiseyê verînan ma vanê estê, nezdî 400-500 tene qiseyê verînan ma rê dayê. Nameyê qeçan, tutan, pitan, yanî ze merdim xwu rê meraq bikero, uca de nameyî estê. Nameyê qican ma ra zaf persenî. Yanî no xizmet zaf baş o. Ma ra zaf pers kenî nameyê qican. Tiya ra yanî ju em bikero, wexto Google de vajê zazakî nameyî uca de yanî vijêno, yanî min keyepelê ma vijêno. Merdim şen, însanî winenê pira zî. En vêşî zî winenê înan ra. Belê. Ey dima tayn çî kilm kilmî estê, yanî bol, tayn çî vêşo ma tiya bol detay de nêvajê no esto, esto, yanî gerek însan nê detay luzum nêkeno, çîyo muhîm. Çîyanê muhîman ser o ma. Çîyo muhîm, ma va, vatenê verînan îşte hende 400-500 tene esto. Tayn qisey mesela, minî mi açarnayê fina tayn ziwanan ra, ma vajê, yanî farzî mal Konfîçî ra, ey ra, ney ra mi kerdê emin, ez kerdê dimilî. Tayn dêrê anonîmî mi arêdayê. Mi panc şeş teney zî dêrê kurmancî ra mi açarnay dimilkî. Daha karna de mi zî o yo, yanî mi kurmancî dêrê ke însanî ci ra vêş hes kenê, mi ê açarnay dimilî. Înan ra ju mesela Şev Çû mi açarnê. Malan Bar Kir Koç Bi Rê Ket mi açarnê. Bîngol Şewtî mi açarnê. Ay Dîlberê mi açarnê. Yanî mi çend, panc şeş teney zî kurmancî ra dêrî açarnay dimilî, ê zî estê. Nê tay vatenê, ma vanê ez mi uca vato vatenê kilmek û weşî. Yanî kilm û weş. Verî maranê ma, ma rê, ma qeçekî bî, ma rê tayn çî vatê. Belê. O çîyo ke mi vîrî mendo yan mi ê çîyê winî nuştê. Eya tepîya îşte ma ze gama verî va helbestêk ma açarnayê uca de estê. Yanî emin, temel no yo ama zewbî çîyo emin esto yanî. Wina ma vajê tu sîteyî wina emin kerê, mîyan bewnî yanî xeylê çî esto yanî. Ney zî îşte mi va ya, ez wina roj roj çîyê yeno mi vîrî ez îlawe kena. Belê. Yanî wina ayseno ti serê xo kar kenî. Evet. Yanî tu metodê karkerdişê to sinî no, ti nê temayan to sinî vîjnayî gor, kam ma vac, peymayan tu vîjnayî, nê temayî? Tema îna ez xwu rê, yanî bi xwu, ez xwu rê bi xwu qerar dana, yanî vana no emin o. No çî muhîm o tu vanê, yanî gereka merdim no ser kar bikero, xebetênê. En dima verê ney roja to mi rê telefon ke, qandê to va ma meyman kerê to. Belê. A roj mi karê de mi est bi mi qedîna. Mi o, yanî a roj qedîna. Di-hîrê roj ez girweya. O hewna tîya de çinî yo. Mi, yanî, makî nerî, yanî jew kelîme wexto ke emin bo, ti senî bizanê o kelîme makî yo yan nerî yo? Mi o sîstemê ey vet orte. O zî bol çîyê do muhîm o. Çunkî wexto ti winenê ferhenga ra kelîme nuşenê, vero zî vanê no makî yo, no nerî yo. Ama sîstemok mi dî, yanî quralêk mi ronay, mi vete, yanî mi vete de, mi xwu het ra nêvete, ziwanî mîyan ra mi vete. Da îcab nêkeno ti vajî no kelîme nerî yo yan makî yo. O herfa soynin de ci ra belî yo yanî, o net o yanî. Mi o kar newe qedîna, verê ney di roj a. Ma nê pekî senî belî beno? Ez ey vaja, ez ey vaja senî belî beno. Kelîme eger ki herfa bêveng a, herfa bêvenge, e, o, i, i, ya qedêno, a, i, yanî ze e, mile, e, yanî e û kilm. Nînan ra qedêno se o teqez nerî yo. U, î, ez tîya ra bonya pira vazenê. U, î, a, nînan ra biqedîyo se teqez emin o. Ma vajê makî yo. Tayê îstîsnayî estê, ê îstîsnayî zî mi emine ci dî, temelê înan dî, îstîsna nîyê. Nimûne bida se, mesela ga, yanî öküz Tirkî vanê, ga. Belê. Ga a ya qedêno ama nerî yo. Ama mi winî kerd ke wexto ke ez nê karan kena, to va ya ez tenekê matematîkî zî tîya de dan, yanî ana emin, matematîk ra zî fayde vînena, zanê, metodê matematîkî ra. Wexto ke ez karê kena winêna tay kelîmey standart ra avrênê se, ez o çax kewna ê kelîman dime, îna emin kena, ser o vindena, yanî pira geyrena, ser o emin kena, ser o xebat kena. Ga a ya qedêno ew erî lo, yanî ma vajê nerî yo. Gerek a ya qedîya se goreyê sîstemdê mi gerek makî bo. Ama ga nerî yo. Ez winêna ki ga esas eslê kelîmî gaw, yanî soyindê ci de W, W esto yanî. Yanî esildê kelîmî de W esto. Ama o W kewto, însanî vanê ga. Yanî ma nika winî vanê, ma vanê ga, esas eslê kelîmî, mesela ziwanê Pehlewî, yanî ti winêne ki uca de gaw. Ga nîyo, gaw yanî. Ay ra ke ê îstîsnayan zî ez no babeta tespît kena, ney anan kena orte. Esas ma xebata xwu emin kerdî. Yanî a xebat tabî wina tîya de ke nêşeno ey ser veşî emin bikero winî detay. Jew bewnî a xebat ra se heme çî fehm beno. Yanî emin îstîsnayî rê ez ca nêveradana. Wexto ke îstîsna beno ez ê karî baş verdana wextna yanî. Ez karê bikera gerek heta soyin biqedîna. Yanî nîmçe nêverdana. Belê, wellahî 25 serr o Koma Vate xebat kena, no kombîyayîşo peyên de zî ma na mesela ser o vindertî. Ma hema tam yew cewab nêdîyo. Nasa qerar bidê, winî nêyo. Ma xebatê tu, ma xebatê tu biwanê, tira îstîfade bikerê. Lakin wina yo çî esto, nêrî û maykî, yanî tabî no bername, bernameyê gramer nîyo, la ez ta çî vaj nêrî û maykî mintiqa ra mintiqa, çi heyf ki bedilena, Dêrsim de heme mayk hemen hemen bi e qedînin. Yanî heme bê îstîsna, tabî îstîsna estê. Tîya de jew çî esto, ma ney nêravêrê, no muhîm o. O e ya qedêno, esas ê mi zî, e min û e înan tay ferqê ci esto. Yanî o jew e ser o emin esta, ma vajê şewqa. Erê. Ez o e yo ki şima vanê, mi o zî, yanî emin, aksen ser o esto. Çunkî o e, wexto ki e beno se, estare, eyo ke soyindê estarî de û kerge, eynî e nîyo yanî, ti zanî? Mi o ferq zî vet orte, yanî estare, kerge. Nê eynî e nîyê yanî. Mesela ferheng de Vateyî de vano kerge. Yanî eynî e ya. Evet. Estarî zî eynî e ya. Ferhengê yanî, ha. Belê, nika mesela Vate de, sege mi va, yanî hetê Dêrsim û hetê Dêrsim de mayk yanî bi e qedîyenî, hetê Sêwreg de, hetê şima de bi i qedîyenî. Û hetê ma de yalinî. Yanî ne e esto, ne e esto. O rid ra na mesela zaf têminkotî ya, ma Vate de, yanî sey yo konsensus ma nika e giroto e nusenî. Yanî o nîno yo mehna ke, yanî heme mayk bi e qedînî, ancî bê îstîsna. Ma nayê vîyerê, nika esas yanî persê mi, ti xo serê xelek wexto kar kenî, yanî zaf zehmet do, xo zaf karî başî kerdî kenî. Pekî Koma Vate zî 25 serr o, yanî kolektîf no kar kena. Ti yanî na xebatê Vate taqîb kenî, nikenî, sinî îstîfade gênî, sinî vînenî, xebatê to Vate, binatê xebatê to, xebata Vate de çi ferq estî? Ancî çi kêameyîş esto? Nika ez eminî finê vaja to va ya o nerî ma kî ca ca vireno. Ez ey qebul kena, ez zî zana winî yo. Mesela ma het çay ma kî ya Dersim, het Dersimija het nerî hesibena. O ez ê ferqan zana ama ez ju Dersimijî biyara xo het, yanî o ziwanî tan hakîm o. Ez biyara xo het nê sîstemî ci rê tan îfade wina weş weş ci rê mi kena, ez şena îkna kera. Texmîn de mi ra do înan rê, yanî ama ma kî nerî gorey eminan virenê, ez ey zana. Ama ez tabî no zî esto, ez esas yanî zek vêşande temel eminî fekê Çêrmûg, Soyreg û wina Çinguş, Alduş, îna esas gîna ama ez ê bînan zî red nêkena, yanî ez nêvana ê îna vera de yan şî. Ez înan zî gîna diqet. Ama no emin o yanî, no xebata, no nerî ma kî mesela ez qayîl am bir Vate de vajim, bu no emin esto. Şima şenê ney rexne kerê, yan ze yanlış esto se vajê. Yanî ez qayîl am jûya emin ba, yanî nê meselî qisey bikera ama kes çinyo çorşmeyê mi, ez tenya yanî. Ha, ma bêrê minî ser, Vate, yanî esas eminê min û Vateyî hend ferq vêşî pêra çinyo, ferqê ma hend çinyo. Jew jew çî ez, yanî mi rê ters yeno, yanî tan eminê îna standardê Vateyî. Me uca de ok mi rê çîyo ters yeno jew no yo. Me vanê, ê vanê estareyan. Yanî çoğul, bükümlü hal çoğul. Belê. Yanî ez estareyan amorena. Yanî yan zî ez vinena estareyan ra. Yanî ez wina mi xeylê geyraya, mi nêdî qet cayê kes nêvano estareyan. Ma wexto ke kelîme e ya qedêno, mi o standard zî veto. E ya qedêno, e kewno, beno a, estaran ma vanê. Ez a estaran amorena, ma nêvanê estareyan amorena. Mesela no Vate ney wina vano. Ez tayn taqîb kena Vateyî vêşî nê ama ez yanî xebera mi, min de ci ra esta, yanî kar de ci ra esta. Heta ma mi kerê, mi ci rê min zî peyam ruşt. Mi va mi rê, min rê kovara xo birişê. Yanî abone kerê mi yanî. Ze min nêriştî yanî winî ze alaqa, ez qayîl bîya mi rê her meng, çend mengî ra vijêna se mi rê bîro ez banya pira. Yanî emina mi nîyame yanî normal to dî herhangi merdimê vatandaşî beno abone ya. Ez zî o babet yanî qayîl bîya abone ba nêame, mi zî ez dim nêkewta. Aslında ez qayîl a taqîb kera yanî xebatanê Vateyî. Ti Ewropa de bînî mi tu kerdene abone, semedê ko yanî Ewropa de aboneyan ra bê Swîs, yanî Swêd, ez mesul a, mi to kerdene abone. Esas par embazan yew kampanya kerda semed abonetîya. Yanî waşt însanan abone bikerî. Wa îta ra embazî Vate goş bidî ma, eger ez înan rê nusena zî. Tabî kî wa to abone kirî. Belê, ma tabî mesela înê, ew meseleyan detayan ser o ma nişkenî îta de vindere. Esas Vate de, Yanî tay çî xwu standart sê Sorek bî, yanî sê hetî şima bî. Mesela o zafhamar de ma ta kombîyayîşo verên de qisey kerd. Mesela manga mangayan, yanî ga gayan, ma vûnî mesela mangayûn, ûn, Dêrsim vûnî û, hin çîyan, hin cayan de vûnî in, ma Sorek vanî an, o hetî şima vûnî an, mesela mangayan, gayan, ez ney ser çi, ma an qebul kerd yanî. O an, ez ney ser qayîl a çi vaja, no muhîm o. Yanî tam ne no çîyo ke ti vanê ney ser. Esas ne û yo, ne o yo, ne a ya. Mesela Soregijî vanê, ma vanê a. A nîya, nika di herfê dimilî estê. Yanî alfabe de ca nêgînê. Ê herfê hêdî hêdî orte ra benê, yanî o vengo zî orte ra beno vinî. Di vengî estê. Vengo jew an, yanî bu an, ne ay rê vanê nasal a, ti zanê. Esas ez a şina. Yanî nasal a esta uca de, ez a mangan. Wexto ke a nêqedêno, o beno an. O xwu ra nasal a, ziwanan de, tay ziwanan de Ewropa de zî a ne nasal a ya, o fina eynî zeke ez vana winî waneyeno an. A herfe tabî çin ya alfabe de, ne kurdî alfabe de. Eceba o a ku Yılmaz Güney fîlmê Arkadaş de vono namê mi Azem o, serê şoqe esto. O a wo ti vanî. A ya nasal a. Bu ez venga vaja ti mi kerê senî vengeno. Ez a şina. Yanî ez a şina nîyo. Ez a şinu, ez a şino. No vengo orte ra beno vinî. Ay ra ke hetê Dêrsimî ya beno o, hetê Çewlîgî ya texmînê mi ra, pardon, hetê Çewlîgî ya beno o, hetê Eminî ya beno u. Hetê Dêrsimî ya, hetê Soyreg ya beno a. Çirêk no veng o hêdî hêdî orte ra werzeno. Yanî no mi rê bol muhîm o, a ferqê min û Vateyî jew zî no veng o. Ez to rê vaja ya. Yanî tu pekî alfaba to, mi baş dîqat nêkerd. Alfaba to, alfaba mi eynî Vate, alfabay Vatî eynî ya. Belê. Eynî ya, feqet jew çî esto, ez mecbur, ez xwu emin ra nêabirnena. Yanî wa emin her kes gorey xwu alfabe vej orte, winî nêbeno. Belê. Ay ra ke ez alfabe, yanî Bedirxanî alfabe, kurdî alfabe girweynena. Belê. Anî zî ez zey şima an nuşnena. Yanî o a ya ke ez vana a, ez zî an nuşnena ke, yanî ez milet, ez nêabirnena. Yanî ez xwu heme çî abirna, winî beno ze emin. Ama yanî ez îta yew not vacî. Yanî heme ziwanan de verba her vengî yew herf çin ya yanî. O yew xebata fonetîk yanî bena, îlmî bena. Semedê her venga yew herf yanî bena, o belkî zanîngehan de, xebatanê îlmî de bena. Lakin pratîk de mumkin nîyo tu verba her vengî yew herf yanî. Ez ey qebul kena keko Seyîdxan, ez ney zana. Elbet to dî îngilîzî de 45 vengî estê, 26 herfî estê. Yanî ay ra o raşt a, ama nê vengî gerek kes çîyêna, yanî qet di herfî biyaro pêhet ey tarîf kero, yanî lazim o, şert o yanî. Ju veng no yo, ju zî o eyo ke ma gama verî va o ze ma kî îfade keno. Ez ey mesela eyo şewqeyîn û eyo aqsan, ez jew tek ferqê mi, ez ey girweynena. Ez ey xwu mecbur vînena bigirweyna. Eger to malper de mi de, yanî keyepel de mi de ti ewnîyayê se, tay eyan ser o şewqe esta, taynan ser o emin esto, îşte, accent esto. He, belê, belê. He, mi fehm kerd, belê. O zî tenya son, peynî de kelimî de ca gîno, orte de kelimî de zî ez ey nêgirweynena. Yanî peynî de, belê. Peynî de, yanî peynî de kelimî tenya de girweynena. Belê. Mesela, yanî no mesela ê almankî de zî binê esta, mesela, yanî o ê binate û ê peynî zaf ray vengî cîya cîya yê. Yanî en nuseno ama cîya cîya winîyeno. Yanî tabî meselê, yanî meselê persî ziwan nixêdênî. Ke nika embazê ma Orhan Kaya vato tu deyrê Bîngêr Şewtî çarnaya kirdkî, teşkîlî ma rê biwinî. O embaz kek Kadir Büyük Kaya hemşerîyê to yo. Ey zî vato ti helbestê Ehmed Arîf çarnayê kirdkî ma rê biwenê. Xwu Ehmed, kek Qadir, eger tu ma goşdarî kenî, kek Bahrî xwu yo helbestê Ehmed Arîf wend, Adîroş Bebe, o helbesta bîn, 33 Gulê zî ma peynî bernameyî de neşir kenî. Ma bername bi a şîîr qedînenî. Eger, yanî, mumkin o ti eşkenî, waştê kek Orhan bîya ca, ma rê Bingöl Şewtî zazakîya yê dimilî yew biwanê. Ez dêr nêşena bikera, mi qise ca çarnay, ez dêr nêşena. Ne, ne, sey şîîr biwanê, şîîr. Eger mumkin o. Newe Mehet gerek ez ey akera, Mehet akerde nîyo. Yanî gerek ez akera bewnîya pira, yanî ezber de nîyo. Tamam. Kek Orhan wa qusur ma ino. Bingöl veşê miz dumana. Hetê teknîk ra mi wa kek Orhan qusur ma. Eger meraq, embazo meraq keno, sîte de esta, uca ra şeno bonyo pira, yanî uca de. Tamam, ez pira vaj, wa çi teknîk akro. He, ama, he, tamam. Vind ez akera, ez belkî bişena kera. Ha, tiya, tamam, tiya esta, ez akera. Tamam, he, tu xo het akere wazenî. He, he. A, no yo, abi, ha? He, ti eşkenî sey helbest biwanê. Bingöl veşa mij dumano, meberm, meberm, day meberm. Bingöl veşa mij dumano, zeman xirab ma tey dime. Leşker kewto mîyandê dewan, meberm day. Ama no tekrar na dêr veşîyo. Erê. Leşker kewto, yanî emin o, naqarat veşîyo. Belê, belê. Nê komandoy bêîmanî, xwura zey kurmancî de cîya ya, hemen hemen eynî tibacekî. Nê komandoy bêîmanî, zeman xirab ma tey dim. Yanî emin o, ama na zey kurmancî ya, hemen hemen. Na zey kurmancî ya, ê bînî estê, ma vajime. Bo na ay dilber, ma açarnê. Embazê senatkarî zî wende. Ab, yanî hem weş zî bîya yanî. Ha, Zazakî ay wend. E, Zazakî ya ci embazê waneno, ez înternet vînena yanî. Belê, wa koş, yanî temaşekerdoxê ma bizanê, ey dilberê, ay dilberê, yanî dimilî Zazakî ya ey kam ozan wenda? Ok vano zî, emin o, Yücel Eşsizoğlu yo nameyê ci, înternet. Tamam, ez nas kena, tabi Yücel, o jî Çermik ra yo. Yücel Çermik ra yo. Yücel Çermik ra yo. Embazî temaşekerdoxî kî biwazî eşkenê Yücel Eşsizoğlu ra ay dilberê, yanî dimilî goşdarî bikerî. Belê kek Behrî, ma amê hema hemen peynî bernameyî. Çigo tu wazenî vajî, îlawe bikirî esto? Kerem ke. Yanî îlawe ez bol çî qayîl a îlawe bikera, emin nêkeno. Yanî însanê ma, ez wazena însanandê ma ra ziwanê xwu nêerjaya nêvînê, ziwanê xwu ziwanandê şarî ra cêr nêvînê, ziwandê xwu ra nêşermayê, wa ziwandê xwu ya qisey bikerê, qeçandê xwu ya, vêşî vêşî cinî. Yanî cinî gerek nê ziwanî ra nêşermayê. Wina ez winêna, ez bol emin kena ki cinî, otoasîmîlasyonî destê cinîyan de, cinîyan ew beno yanî. Yanî bi xwu tayn cinî yanî estê dormedê ma de bi xwu tirkî nêzanê ama qeçê ci zî dimilî nêzanê. No bol problem êno. Yanî wa ziwanê xwu rê wêr bivijî. Ez qayîl a ney va, eger qayîl bol çî şena vaja de îcab nêkeno. Heme çî. Belê, ey, yanî tabî na mesela, rolê cinîyan kolonîstan ma ra ver fehm kerda. Newe ma gerek heme qebhet dewlet, yanî asîmîlasyonkar, dewlet asîmîlasyonkar ma zanê, ama qebhetê ma zî esto. Gerek ma xwu Tabî ma gerek rolê nêkerê. Belê. Yanî wextê destpêkî cumhurîyet de, wexto cumhurîyet de awan bîyo, yanî cuwa pê 30 ra pê, 37, 38 de, Xarpêt de bi namê mektebî maliman ê kênekan yew mekteb abîyo, o bi namê Sidiqa Avar, yew mamosta, yanî Mustafa Kemal bi xwu vazîfe dayo ci, şawita no mekteb. Wexto Mustafa Kemal na cînek şaweno Xarpêt, tira vano ke, vano ez ti yew mîsyoner a, yanî ez wina to ra akerde akerde vana, ti yew mîsyoner a, ti şina oca, ti kênekan gena, kênekan asîmîle kena, tirkî musnena, ku enê kênek şêrî kîye de tirkî bimusnî qicanê xo, wina ma eşkenî kurdan asîmle bikerê, wina ma eşkenî îşte kulturê xo, tamam, nika ey tespît ey raşt a, ey weş tespît raşt viraşta. Nika ma bi xo yê xo kenê, yanî kes ma kêf de xo ya, yanî emin riza de xo ya eynî çî kenê newe, yanî problem o yo. Yanî, taybetî zî cinî, yanî cinî kenê yanî. Camêrdî belê, yanî çi heyf ki yanî ez nika şina dew yena, yanî dewê ma ver ra, se ser ver ra bajar de alaqa ma bi, yanî ma şîn bajar amên, însananê ma zafan yanî tirkî zanayne, camêrdan tirkî zanayne, lakin zerrê dew de tirkî nêamêne qisey kerden. Yanî nika ez şina sego to va qijî tirkî qisey kenê. Yanî esas felaketa gird naya, yanî çi heyf ke felaketa gird naya. Yanî no zî tabî rolê cinîyan zaf o, rolê televîzyon zaf o çi heyf ke. Yanî televîzyon elbet, elbet. Yanî rolê televîzyon zaf o. Yanî cinî êk ez zana, mesela paye kenê vanê, qeçê ma dimilî nêzanê, wexto winî vanê, çimê ci benê roşnî. Yanî zek çîyo bol rind kerda yanî. Yanî o muhîm o, wa ziwan de xo rê wer bijî. Ez şena ey vaja, eger programo qedêno se ez şima rê weşî wazena, berxudar bê şima ez kerda meyman. Êk ma goştarey kerdî zî hemin rê silamanê xo vana, eger ma qedînenê. Belê, kek Behrî, ez tu rê zaf zaf spas kena. Tu min ma nêşikit ame bî mêmanê no bernameyê, ma ta sohbet kerd. Ez zî vaja, qisay to birrê, a xebata min a peyneyên, ez qayîl ya wateya min nîqaş kera, wa ez şena îkna kera. Tu vatere bişawe, ez, tu vatere bişawe, mumkin o ku vate neşir bikero aye. Yanî zaf hol beno. Belê, xebatek ci ra bawer nêba, ez nêkena. Yanî ez, yanî, belê, belê. Yanî ez semedê ku ez ji matematîk kena, ez binê belkî îltimas kena, ama yanî gorê vinayê min zî, yanî merdimo go matematîk nêzano, yanî nişkeno zaf çî bikiro. Matematîk yanî temelî her çî yo. O rid ra bawerê min, bawerê mi mantiqê matematîk esta. Yanî sare ku matematîk yanî zano, bawerê mi o sare esta. Matematîk zaf muhîm o yanî. Eyvallah. Belê. Belê temaşekerdeyê erjayê, ma amê peynî bernameyê xwu reyna. Ez şima hemeyan rê zaf zaf spas kena ku şima wext xwu abirna, ma goşdarî kerd. Ancî ze embazanê ku bi komentaranê xwu paşta ma sey her wext, taybetî kek Orhan Kaya rê û embazanê bînan rê, hemîyan rê zaf zaf spas kena. Heme xebatkaranê Çarpel Medya rê, embazanê teknîk Newroz, Ozan û kek Mehdî rê zaf spas kena. Bimanî weşîye de heta bername bîn. Ma bi şîîrê çi qedinenê? O Ahmed Arif ya 33 Gulê. Nika şîîrê Ahmed Arif 33 Gulê, bimanê weşîye de. Kek Qadir, na şîîr ma neşir kenî, înşallah ti goşdarî kenî. Bimanên weşîye de heta bername bîn. Bimanê weşîye de. Şewa şima weş. Şima ser. 33 Guley. No ko koy Mengenî yo, siperî vera Wanî sera. No ko leyrê Nemrûtî yo, verdê siperîya dûşnedê Nemrûtî ya. Hetêdê to hewrês girêdano, asoy Qafqasan o, hetêdê to secade warê Eceman o. Sertûlikandê koyana goşey çemçîlikan, awan ser o bewranê kovî, ewbola kospesan, refê zerejan. Camêrdey nemdir nêbena, kes qed nêbi lejdê jewanjewkîya qe bin nêkewtî hezar serran ra nata xortên nêjan. De bê senî to pey bihesnimi, gulbey qulengan nîyo no, azmêna zeyça esteran nîya, 33 zerrê guleyinî, 33 çimeyê gunî nêrêjikênê, pindol bîyê no koya. Binîda kaşekî ra arwêşê werişt. Paştîya ci gewr beleki, binê pîzî çix sipe, arwêşekêdo kovîyo digane, belengaz, zerrî pîze ra vijyaya winî reben, teslay kê dinya ra fîneno. Teyrî qû nêkerdêne, şewra rew bi, şewdirêdo paka û bêeger bi. Winîya 33in ra jewê, por û erdîşi vincewê, giryaneya eşpij û kerceyê, paştî diskaya pîze ro hendok veyşan o. Winîya destê ci yê girêdayey, egîtêdo şeşkapok û zerşebat, finê winîya arwêşekî ra, finê doşî ser winîya xo peynî ra. Filîntay ci ya nazdar amê vîrî, balişneri bin di heredîyaya, cehnîya ci amê vîrî, a deşta herranî ra tey ardibî. Tûliktê ci ya mûreka kuho, çarebeşê, hîrê lingê bazinî, meşê ci rewan û lezgîn, mayîna ci ya kumêta seglawî, senî pîya perraybî binîda Xozatî ra. Nika wina bêçare û girêdaye, wina lûlîya tifinga serdini peyo nêbibîyayê, şayênê xo çekerê dîyarandê koyan. Nê koy tey birayê, qedrê ci zanenê. Ewelalla nê warey kê nêşermaynenê, risya nêvejenê destanê hunerinan, ê ki wela serdê carî, zûlêra marî, a diqelxanîya tîjî vera çîkê erzena jû finit pernenê. Nê çimî qe caran çal ro nêgunayî, çimê ki veror vînenê xişmanê gabanandê hewrêsî bendan, bêbextîna nermik û vewrina ê lewe û zinaran verî ra zanenê. Çare çinê bi, ferman deyabi, teqez do bikişîyayê. Hinî wa çimê ci mar û milawinî, zerrîya ci teyranê belatî biwerdayê. Ez kişîyaya neqebêdê koyan û daldeyîna, wextan ra wextê nimazdê şewdirî di, gunî mîyan di paştî ser ramedêna. Ez kişîyaya hewnê mi şewan tarêrî, kesê mi çinî yo ki vajo xeyr geyro, ganê mi gênê bêecel. Nêdarêno kitaban, ferman veto paşayê, kişîyaya qetew bêpers, bêsedem. Kewray mi, halê mi ewna binuşi, beno ki vajê vato vato yo, gulsîney nîyê, guley domdom yo fektê min ê lete lebarîya. Fermanê kiştişî ard ca, mijê koyo kewe, vay şewdirîyo nîmaya gunî dalawna. Dima ujaka de tifingî pêaziknayî, pistin û tûnikê ma hêdî hêdî sahnayî, rind û rind tey geyrayî. Mûndîya min a sûra Kermanşay, tizbey mi, qutîya min a titûnî girot û şî. Hîrê heme zî xelatî bî welatê Ecemî re. Kewrayê, birayê ma bi gunîya pêya bestîyayê, bi kom û dewandê overîya ma keyney dayê pê seserran a. Embiryanê mi pê kalekîya, kergê ma benê têmîyan, nêzanayîş ra nîyo, pêzanayîş ra o. Ma bi hîla pasaporti nîya. Semedê kişîyenda ma na ya, hinî raybir vijêno namey ma, qaçaxçî, virranker, bêbext vajêno. Kewray mi, halê mi ewna binuşi, beno ki vajê vato vato yo, gulsîney nîyê, guley domdom yo fektê min ê lete lebarîya. Pirodê la, pirodê, ez gengez nêmirena. Çeyley mi arjina di mermorîyawo, jewo ki hewal ra bizano, mi ci rê son wendo xo pîze di. Pêrê mi çimê xo day Riha vero, hîrê zî biray xo nay ser. Hîrê xortê ze verraşî, dinya ra mirdî nêwerdo, hîrê girê bêmirazî. Dizikan ra, tûlikan ra, serdê minaran ra, domanê eşîran, ê ko û kewrayan, çoşmey ci gêrîyaybî, wexto ki dişmenî vero vijîyayê, hewna zor zimbêlê ci ariqîyayê. Xalê min o qij, xalnezik, xorto çeleng, gandê xo ser şenik, esparêdo weş, vato pirodê bireyno, ewro roja namûsî ya, ew estora xo çembel daya.